Nekni s les Berbères. Nekni s les Berbères, nous sommes très ouverts. Ah oui, très, très ouverts. Tellement ouverts que ččan-aɣ les courants d'air. Yerna mačči d les courants d'air-nni imecṭaḥ. Ad s-tiniḍ, uf, ma xedmen leɛǧeb, ad aɣ-yewwet ubeḥri. Eh ben, ma yewwet-aɣ ubeḥri, ad newwet aḥlul s ifelfel aqerḥan, ad neḥlu. Ad newwet aman imessasen. Ih, ula d nitni lhan i ubeḥri. Ad newwet zzit uzemmur. Zzit uzemmur daɣen telha, tekkes abeḥri. Mačči d les courants d'air ubeḥri. Mačči kan d taxlult akked tusut d ixenjuren. D les courants d'air la tuberculose. D win akken yekkaten ar turin. Ad tent-yeḥreq. Ad tettusuḍ idammen, alma ɣlint-d turin i tikkelt tirbaɛtin. D les courants d'air la pneumonie, ad d-ttarwent turin-ik aman. D les courants d'air la bronchite chronique, ad k-tergel la conduite-nni yettawin abeḥri ar turin, alma xedmen-ak arugar deg yedmaren-ik, bac ad k-ssulajin. D les courants d'air la méningite, ad k-tewwet iɛedda lqecc-ik tout de suite. Nekni s les Berbères, nous sommes très ouverts. Ah oui, très, très ouverts. Tellement ouverts que taxxamt-nneɣ presque ur tesɛi ara leḥyuḍ. Tuɣal akk d tiwwura d ṭṭwaqi. Ur nezmir ara ad nkeččem ad nteffeɣ seg yiwet n tewwurt. Tebɣiḍ ad nemsekfu? Neɣ ad nebbuḥru s yiwen n ṭṭaq neɣ sin? D lmuḥal! A nekni d Imaziɣen, a nekni d les hommes libres, a winnat. Alors kul yiwen yexdem tawwurt deg yidis i s-yehwan, yerra ṭṭaq s abeḥri i s-yehwan, ih, wa iɛǧeb-it ubeḥri n lɣerb, wa iɛǧeb-it ubeḥri n ccerq, wayeḍ lɛezza-s deg waḍu-nni aqebli. Win akken iɣeṭṭren tizemrin, win akken iɣeṭṭren tigerwac, win akken d-iǧǧaǧan les catastrophes, d win i iḥemmel. S tɣennant, s zzkara, s nneqma. A wlidi, mdel ṭṭaqa. Axxam-agi tura ad t-yawi waḍu. Ttalasem-iyi, d ṭṭaq-iw. Neɣ ur d awen-kcimeɣ ara di ṭṭwaqi-nwen. Ulac wi iṣeggmen di tizzelgi am Berber. D adrar i t-id-yefkan, d adrar i d lqaleb-is i d-yeffeɣ. C'est normal ad d-yeffeɣ ɛla ḥsab lmul ideg i yettwaxdem. Abrubru, c'est un terrain accidenté. On ne peut pas être autrement que ce qu'on est, à moins d'adoption ou d'adaptation. Ruḥ tura kečč njer adrar. Kkes-as akk les escarpements-nni. Aɛrur-nni irkelli i yesɛa akkenni. Déjà, c'est un travail très, très difficile. C'est un travail de très, très longue haleine. Et c'est un travail qui demande énormément de moyens. Yerna d acu ara yuɣal udrar-nni ma yenjer, ma iṣeggem? Ad yuɣal mačči d netta, mačči d adrar. Ad yuɣal d l'aéroport, ad yuɣal d stade. Abrubru, c'est kif kif am udrar. Il est irrédressable. D aẓru, ad yeɣli fell-ak ad k-yejreḥ, ma teɣliḍ fell-as ad k-yejreḥ. D acu ara terrudrisiḍ deg uẓru? Ad yerreẓ, sebḥan Allah. Yaxi neqqar, ad nerreẓ wala neknu, s axir deɛwessu. Iba deɛwessu, ikreh iman-is, ikreh atmaten-is, axaṭer yeẓra d les tordus am netta. Yuɣal iɣunza iman-is. Ur yettɣimi ara d yiman-is, ur ihedder ara i yiman-is, yuɣal ileḥḥu, yettwayaji weḥd-s, yeǧǧaǧǧa iman-is. Mi mačči d yiwwas, ad yettwayaji weḥd-s. Dɣa yuɣal am tselluft, win yufa ad yeckenṭeḍ deg-s. Mais pas tout à fait am tselluft. Taselluft tettsummu idammen n win ideg i teckenṭiḍ. Netta d win ideg i yeckenṭeḍ i yettsummun idammen-is. Yewweḍ armi i yettu iman-is. Yezmer ad yuɣal d un très bon Français, ad yuɣal d un merveilleux Arabe, ad yuɣal d un excellent Américain, ad yuɣal un super Canadien, ad yuɣal d un gentleman anglais, ad yuɣal un incroyable Chinois, ad yuɣal un drôle de Japonais, ad yuɣal d un magnifique Russe, ad yuɣal un adorable Esquimau, ad yuɣal un charmant Allemand, ad yuɣal un señor italien, ad yuɣal un sacré espagnol. Mais ma yeqqim d abirbir, c'est un yir bnadem. Ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wi t-ikkaten. Acuɣer ur tḥemmleḍ ara gma-k, ad k-tḥemmel tḥemmalt? Tebran 33 d imtellet, ur yuɣal ad yecrek yid-s umeslay. 33 fois 3. Bac ur k-id-tettaǧǧa ara akk d acu ara s-d-upuẓiḍ i limin-is. La reǧɛata fihi, yekfa wawal. Jmaɛ liman ad yelzem, yejmeɛ akk lemgallat deg yiwen. Uḥeqq Rebbi, uḥeqq Nnbi, uḥeqq lecyax, uḥeqq ticixtin, uḥeqq lawliya, uḥeqq iderwicen, bac ur s-tettafeḍ ara s wacu ara s-d-teggalleḍ akken ad d-yuɣal di limin-is. Uḥeqq ɣedwa yumat lqiyama. Dɣa dagi yemmut lḥut. D acu ara k-d-irnu si l'apocalypse-agi? Uḥeqq s kra zeddigen ur yumis. Uḥeqq win igan isem i yiman-is. Uḥeqq leɛtab-ik ar Sidi Rebbi. Uḥeqq at wassen d at wass-a. Armi ula d timɣarin tezzem-iyi tkeffart n 60 yum bac ad k-tekkupi court, mačči d ad tesḥenteḍ ad tuẓum cehrayen. Mulac, cehrayen wa ɛecṛeyyam, ad alint les enchères, qui dit plus? Rriɣ-t deg uksum n baba. Que je bouffe la chair de mon père, c'est vrai, taberbrit. Neɣ aqbayli ma ak-d-yini yehwa-yi, ad tǧeɛleḍ yehwa-yi d ça me plaît. Eh ben, mon vieux, ur tessineḍ ara taqbaylit. Yehwa-yi mačči d ça me plaît kan. Yehwa-yi, c'est un ensemble de mots en un mot. Yehwa-yi, ça veut dire akka i d iyi-yeɛǧeb, akka i bɣiɣ, zzu, rḥu, dezz mɛahum, je t'emmerde, dir ma fik, afeg, mmet, dir sexṭek, tebɣiḍ abunyiḍ, besmellah. Ameslay-agi aneggaru ur yesɛi ara isem. Wigi yakk deg yiwen umeslay, yehwa-yi. Neɣ aqbayli ma yeḍlem, ad terǧuḍ ad k-yini semmeḥ-iyi. Tu peux attendre. Yella ṭṭmeɛ ad d-yarew ibki, ara k-d-yini semmeḥ-iyi, c'est impossible. Nekni d les Berbères, nekni. Nekni d les hommes libres, nekni. Nekni nḥemmel la liberté, nekni. Tellement nḥemmel la liberté, nesseɣres akk lexyuḍ i ɣ-yesduklen. Tellement nḥemmel la liberté, a win d-yusan yečča yeswa yeẓra iḍarren-is. Tellement nḥemmel la liberté, nufa-d iman-nneɣ di targit yurga weɣyul. Yurga yeqqen axelxal, mi d-yuki, yufa-t-id d cckal. Ad tt-nefxa temɣer, tɣenna-d nessayas, nettzuxxu nhedder, wecḍen yehwa-yas. Ad tt-nefxa temɣer, tɣenna-d nessayas, nettzuxxu nhedder, wecḍen yehwa-yas. Ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as. Ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as. Ay telha tdukli ur teshil ara, nebɣa-tt yerkulli ur tt-neqdic ara. Ay telha tdukli ur teshil ara, nebɣa-tt yerkulli ur tt-neqdic ara. Alamma nexnunes neɣla alamma d tmara, alamma nexnunes neɣla alamma d tmara. Ad tt-nefxa temɣer, tɣenna-d nessayas, nettzuxxu nhedder, wecḍen yehwa-yas. Ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as. Ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as. Tecbeḥ tegmat mi tbeddeḍ leṣfuf, tsellalwet yemma tekkes-as lxuf. Ay tecbeḥ tegmat mi tbeddeḍ leṣfuf, tsellalwet yemma tekkes-as lxuf. Ma nekkni di leɛmer nesɛa-tt deg-s nessusuf, ma nekkni di leɛmer nesɛa-tt deg-s nessusuf. Ttnefxa temɣer taɣennemt nessa-yas, nettzuxxu nhedder wecḍen yehwa-yas. Ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as, ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as. Nḥemmel sshala ɣas ma d ayen n dir, i tewɛer leḥmala nekkni ur d as-nezmir. Nḥemmel sshala ɣas ma d ayen n dir, i tewɛer leḥmala nekkni ur d as-nezmir. Ma d karuh ɛnu menwala ma tṣewweḍ ad k-d-izmir. Ma d karuh ɛnu menwala ma tṣewweḍ ad k-d-izmir. Ttnefxa temɣer taɣennemt nessa-yas, nettzuxxu nhedder wecḍen yehwa-yas. Ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as, ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as. Teɛjeb-aɣ tmusni, nettwali-tt ɣer medden, mi ɣ-mazal nekkni seg widen icudden. Teɛjeb-aɣ tmusni, nettwali-tt ɣer medden, mi ɣ-mazal nekkni seg widen icudden. Lameɛna nceṭṭeḥ nettɣenni walit a medden, lameɛna nceṭṭeḥ nettɣenni walit a medden. Ttnefxa temɣer taɣennemt nessa-yas, nettzuxxu nhedder wecḍen yehwa-yas. Ayen yelhan fell-aɣ yewɛer, ayen n diri nzemmer-as.